Fíjense bien, este masaje es muy importante hacerlo porque se contractura mucho. Es el músculo más grande que tenemos, que es el macetero. Independientemente de que vayan con el dentista, es importante relajarlo. Tiene que estar muy relajado. Es el único que se hace hacia abajo, pero no pasa nada. Hacemos un lifting, pero de cualquier manera no pasa nada si lo hacemos hacia abajo. Vamos a abrir un poquito la boca y a la altura de la nariz bajamos y es ahí. Si sienten burbujitas, un poquito de dolor. Si es mucho, no lo hagan. Eso es, durante 10 segunditos. Después ponen su pulgar aquí y después así. Y después damos unos giros. Si tenemos contracturado este músculo y este de aquí, nuestra carita cae. Hay que tenerlo totalmente descontracturado. Háganlo durante 10 segunditos y 3 veces más.